Junta, building better Africa. Ndimafuna ndipemphe mpingo kuti tikhale oweruza achilungamo. Tikhale oweruza achilungamo. Ndilumikiza bwanji zimenezi. Kuno ku Malawi timatengeka kwambiri chigulu chikati uyo ndi oyipa, timaona ngati chigulu chicha chikunena zoona. Koma taonani, Ambuye Yesu sanatengere kukula kwa chigulu, adadziwa kuti onsewa awa ndi anthu abodza. Chifukwa chiyani? Mawu amene adanena Ambuye Yesu kuti ngati alipo mwa inu amene sanachimweko ayambe kumugenda miyalawi, sankatanthauza zimene zija. Adakanika kunena kuti pepani abusa, chigololo sapanga munthu mmodzi, nanga wamunayo mwambisiranji? Kumeneko ndi kusowa chilungamo kwa munthu wa dziko lapansi pano. Ndiye ndikupempheni tikhale oweruza achilungamo pamene tikupita ku chisankho. Mmene makampani amagulitsidwa mdziko muno achakwera kunalibe. Mmene timadula mitengo muno achakwera kunalibe. Mmene timapha malubino muno achakwera kunalibe. Tiyeni tikhale oweruza achilungamo. Amene wakula mfusi ndiye wachilungamo ayi. Muli inu mukadatani mwalowa pa mpando. Kolera nduyu, COVID nduyu, abale athu kumwera kukoloka ndi madzi, ngozi yoopsa ngati imeneyi. Chaka chatha chomwechi moteti tinena kuti kutentha kuja anakapukusa ndachakwera, kuti chimanga chiume ndachakwera amakaombeza. Zonsezi zikubwera chifukwa cha machimo amene ife ngati anthu a mdziko muno tidachita. Aliyense agomere chimene anachita, chimene anasonkha, kuti tikonze dzikoli tipange zisankho zoyenera. Koma sitingathe kupanga zisankho zoyenera ngati sititengera chitsanzo cha Ambuye Yesu. Adasankha kukhala oweruza wachilungamo. Inunso mukhale oweruza wachilungamo. Enafe tinalandirako fetereza kuchokera ku Mega Farm Support Unit. Umene uja ndi mdalitso wanu. Enafe anatu sitidakatha kuwatumiza ku university, koma akupita ku university. Umene uja ndi mdalitso wanu. Ena munatengako fetereza kuwanishi. Umene uja ndi mdalitso wanu. Koma pali mdalitso wina umene kudalibe. Kukonzanso mitengo ya mbewu zimene zimadalitsa kwambiri anthu amene amakhala kumadera akumidzi. Kumeneko nkumene kumakhala anthu 80 pa 100 aliwonse pa chiwerengero cha dziko lino, osati mtawuni ayi. Mbewu zimene zija tikamakagulitsa mtengo umene uja, konsanjenso akugulitsa chimodzimodzi, kuchitipa akugulitsa chimodzimodzi. Wapanga zimenezo ndani padzana paja zidalipo. Tikhale oweruza achilungamo. Pomalizira abusa ndimafuna ndingokamba mbali ziwiri. Pali bodza lina limene machitidwe athu mzaka 24 zapitazi atisiyira ngati dziko. Mwa ife palibe nzika za dziko lino, palibe amene akufuna kuvomera kuti inenso ndasonkha nawo vutoli. Koma ndimafuna ndikutsindikitsanso. Boma lidatenga ndalama kupereka ku Loans Board kuti ana azipita ku sukulu, sichoncho? Ndiye kuti lapanga mbali yake. Koma mwana wanu akapanda kulimbikira sukulu apendulwa nawo ngati. Kutanthauza kuti boma lachita mbali yake, ifenso ngati nzika tili ndi cha? Mukundimvetsa pamene? Boma lakonzanso mitengo ya mbewu, ifeyo ngati sitilima tipindula nawo ngati. Mbali yake boma, nzikanso mbali yake.
pomalizira ndimafuna ndikusiyireni mwambi. Galu okalamba sitipita naye kuzimba. Ndibwerezenso azikama mukoze kundivumeleza uko. Galu okalamba sitipita naye kuzimba. Subwera mkanthu. Mwandimvetsa kodi sindikunyoza anthu okalamba, koma pali chifukwa chimene mwana timamberekera kusana wamkulu timamuuza kuti iwe bereka nzako chifukwa ali nazo nyonga, sichoncho? Pali chifukwanso chimene pamudzi timati agogo khalani pansi, anawo adzukulu anuwa tikakupalirani kumunda. Tikumvana? Asatipusitsi ulendo tanyamukawo tikonzenso dziko kuti anawa iwe tabwera mamuona mwanawe popanda kholo lake kukonza tsogolo la mwana ameneyo angali banja lake ka mmene timadula mitengo kumapanga makala atalipoyi mmene abale athu akhumbulo chalo bino amaphedwa atalipoyi akadziwa okonza zimenezo ndi ndani? Ndifewe. Mutengere chitsanzo cha Ambuye Yesu adakana kumva mfuwu wa anthu ambiri ofuna kuweruza, ifenso tikhale oweruza achilungamo. Amen. Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better